Absat nga nagiti damdamak naman no tinagastos mi iti patatermi nga balay mi kini Roseng. Ket daytoy jay materyales na, daytoy jay makan na, daytoy jay labor, daytoy tawing wenno kuha bubon. Iti total na nga rod ket madamadan nga kuha is skill coat ati kuha. Masilya daytoy pagtaingan magini Roseng. Bali nalpas amin nga bintana at antisarming na wirings nalpasen na masilya pay dagiti daw nga absat. Tapos breaker, amin nga lababo, nalpasin. Tapos ati gripo na, pakita man ha. Ati di gripo na. Yon. Tapos tapay iti ginatang nga shower mo lang kay Roseng. So dito ni Quadrado. Ato ay mabasang kaway. Mabasa. Tapos dapat iti telephone shower na. Dapat iti bidet na. Tapos arita di bowl na. Baka i-upgrade mo ito lang iti flash. Solar, ang aming kapsat. Ket dito nga week kano kapsat ket malpas ang aminan. At dapat di double bed nga, ay double bed. Dapat dito di sofa bed. Duwa ti kunan ni Roseng pagturugan ti rabi tapos pagtugawan nga mga iti aldaw. Yan. Win ako naman ha. Win na. Puro win ka mga ngayon. Tapos kapsat dayjay nagastos me kwa am aminin buo aminin iso dayto artoyan bubon gidi water system electrical wirings dayjay pay bobida bintana ridaw semento am amin basta materialize septic tank ngem iti kakabsat at integration na ditoy ati nagastos me kami pa imbali aja bayad ti daga. Yan. Aji kwa pay. Trapwire, metro. Aji metro may ka apply medical man. Nagbayad kami JT. Mano man yan? 2,112 pesos. 12 pesos. Tapos ang kami pa nakaalay ti service trapwire. Pinagadayo pa yung gana dyan. So sabi nga 100 nga metro. Ti alain mi absat ket ti pagay mi absat nakakabel pa dito yan iti bayad ti tiles iti makan iti labor labor kin waten yan skill labor kin skill atin ket iti nagtutupapan na amin wenno iti kabuuan na absat dito ni materials 311,103 iti food 74,161. Iti labor kin kwa skill 114,400. Ken iti aji tawing me 23,300. So napan amin nga 522,963.7.